Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar endilla fura Bormar mazé zedún military officer ókkol óite, military ókkol óite, military zimmadar ókkol óite, military family ókkol óite beggúne endilla gorí ferecani gorédde, zeén niki hoilla gila báñgi gorí faní ói zaile zeéndilla niki manúic uggúaye nizoré nize mehsús gorí ferecani goré, endilla ferecani gorédde yiáno dahá zar. Toi kiyólla hoité gile, zibá niki International Criminal Court or zibá prosecutor Karim Khan asé, lawyer eriya. Ibáye de asé aziya onora hoi faro Bangladecót aiccé de gella hailla foóru óite bout zaga bazagat guijjé, bout zaga bazagar mazé añárar maa boinaindor hañsé zai zaiyóre personal bafe sobut fottor ókkol loiyé, ziín lage iín loiyé, yar age ebbar accíl yíaye loiyé. Toi aziya de asé ibá mukammal bafe beggín loiyére sobut fottor. Ibá ede asé ekkán aziya announcement application bair goijjé de, ICC court or hañsé request goijjé de, aros goijjé de, zibá niki hoó de Bormar military general Min Aung Hlaing asé. Ibáre de asé bon goríbolla buli court or hañsé, ICC court ottu dorhás goijjé de, request goijjé de. Hone? Karim Khan hoó de ibáye. Toi onora dua goró deki, incállah, beggúne dua goríba, mozolum maa boinain ókkol. Joldittú joldi de asé ICC court e de asé ekkán ki niyalai dibolla, faisala niyalai dibolla, military r boro Min Aung Hlaing óite ar de asé zibá niki Mog bagir boro Htwe Maing Naing asé, itará óite de asé dóribolla, arrest warrant niyalai dibolla buli onora dua goijjó. Toi ar de asé zibá Karim Khan asé, Allaye de asé ibár hóiyatore lamba gorí douk, beca beci mehénnot goijjé. Añárar bái, Islami bái, toi endilla onora yar age deikkó, Filistinot de Israel babote de asé arrest warrant niyalai dil. Te aziya de asé ibáye zeddúr fare eddúr nize baze ICC ttu de asé request goríyore de asé Min Aung Hlaing ore arrest warrant niyalai dibolla dorhás goijjé. Yián de asé ekkán beci dhoóñr hotá. Toi yiánor mazé añára fottí uggúa bái ende dua goijjúm. Toi ibáye de asé, macállah, beci lamba gorí ibár application ziyán asé, yiánoré de asé leikké. Yar age accíl de yiánor mazé ibáye leikké. Toi onora sinta no goijjó, incállah. Mog bagi zibá niki asé, ibáyo de asé muúntu ziyán niki ICC, International Criminal Court asé, yiánottú de asé statement niyalaibó de ottór mazé acá gorí de, incállah, Allattú dua gorí de ki, hámaka Mog bagir zimmadar óite yó de asé, military zedún zimmadar asé, Mog bagir zimmadar óite yó zedún zimmadar asé, unor de asé nam uçíbo buli acá ummid gorír Allattú. Incállah, Allaye hámaka yiánoré fura goríbo, fura mozolumor dua loi. Kiyólla ibáye de asé icárar sáte ibár application or mazé yiáno leikké de ki, 2016-17 mazé zibá niki military r boro Min Aung Hlaing asé, íte de asé insaniyoti re de asé, insaniyoti hísab hoóde no goríyore, criminal dóilla goríyore, homabadi Rohingya koumore endilla gorí maijjé de, haitté de, kotol goijjé de, zulum goijjé de, iín de asé hoibór moto nái, endilla hoi leikké. Baade hoitó saá de ki, aró de asé 2016-17 mazé endilla gorí zulum goijjé de ki, hóde Rohingya sára oinno zatoré fúañti aníyore, military ye miliyóre fúañti zulum goijjé. Yiánor motolob honnán aiyér, Rohingya noó, oinno manúic, Rohingya sára manúic fúañti ainné pablik zulum goríbolla military ókkole. Yiánor motolob buzánot aiyér de mottú, e zibá niki Mog asé, Mogor ainné de eriya, buzánot aiyér de eriya. Te añáráre tó zulum ódde military fúañti Mog ókkole aiyóre goijjé de yián tó beggúne zani. Te iín tó ite sobut beca beci mani loiyé de yián dahá zar. Macállah, onora dua goijjó. Te ek kuttuloti beggín tuliyóre ainno. Te onora sinta no goríba deri. Te aró de asé endilla dua goijjó. Arekkán óilde Bormar bútoror hóbor. Zibá niki TNLA bagi asé, Ar de asé MNDA zibá niki bagi party asé ya, MNDA, ar de asé TNLA, ar de asé AA eriya. Ítara tó tinúa ek mar feçor cúddor bái. Toi onora beggúne zano. Toi MNDA zibár niki bagi zimmadar boro asé, íbaré tó Cainar mazé hijack gorí félaiye dé onora hoi faro. Toi endilla Mog bagir bái dor dorar. Endilla TNLA zibá niki asé, itarar hóbor de asé zibá niki International Reuters News zibá niki asé, íbar mazé lamba gorí leikké, onora gorí ore fori sai fariba. Te añí baiththá gorí ziyán niki ekkán main point or hotá asé yían hoi. TNLA zibá niki asé, íba military hókumote zettór lóti niki ore Bormar military ye de asé hijack gorí félaiye, military ye coup gorí loi félaiye, ettó óite lorai goródde uggúa part. Toi TNLA odde MNDA de asé, e dunuwaye Mog bagi hoó de íbaré tulle de, Mog bagi hoó de íbaré hár ekkán jinisor mazé modot goré de. Sendilla TNLA zibá niki bolola party asé, bagi party. Ibáye de asé aziya Bormar hókumotor eto dóilla therang ókkol, eto dóilla gáñthi ókkol mari lonor baade yó aziya de asé military loi de asé agreement goríbolla razi ói zargói. Hoódde ki Cainare de asé bisar diyé TNLA ye. Hoódde añárar public ore endilla gorí maredde, añárar górbari endilla gorí furi feledde, añára de asé ar bordac gorí nofarir, TNLA zimmadare hoódde. Añárare de asé Bormar military loi de asé ki gorí de, ettefak gorí de, añárare ar no mare fán, báfi so mor báiyain. Te abar military hoódde ki, corot diyé de, hoódde tuáñra, tui hoódde TNLA zibá niki group asó tuáñra, tuáñra ziyán niki ekkán ettefak ettehad óiye de asó, tinnúa dol, tinnúa group, MNDA, ar de asé AA, ar de asé TNLA, tui, tuáñra tinnúa ettefak ziyán niki agreement goijjó de asó, foila sátor mazé untú tottú niyeli zagói foribó. Buzí faijjó né mor báiyain? Aziya endilla power ola bagi nize baze surrender óibolla military r hañsé toiyar ói zargói de, Cainar hañsé de asé request gorédde. Te ebar buzí so, ebar Mog bagir hálot muúntu hondilla óibo de yían. Toi dua goijjó né mor báiyain, hálot endilla niya. Añárattú no báfa foribó, ICC court, ICC court ottu arrest warrant niya laibó, yíanor entezar gorí, yíanor kucíc gorí, ar de asé Arkanor hálot hoódde yían hondilla óibo de muúntu. Incáallah, Allar uore tuwakkol acá gorí de ki hámaka tó dóribo. Min Aung Hlaing ore, Min Aung Hlaing or lama zimmadar zedún asé beggúnore. Kintu añárar hók, añárare de asé dibo né? Zibá NUG hókumot asé, ibáye añárare de asé hók dibo né? Onoráre yar age yó zanai dilam. NUG hókumote fura duniyai zette edinna UN Assembly r mazé sibi dóijjore hoódde ki, age hoódde añárar hók loi de tuáñra duniyai miliyóre baade añára Ruáingar gín báfi zaiyum de en hoór. Te NUG hókumotor mazé asé de hoódde 2016 mazé NUG r zedún zimmadar ókkol asé, ya boinné de zimmadar asé, beggún hoódde hókumotor mazé Aung San Suu Kyi r fúañti accíl de manúic ókkol eriya. Buijjó né? Te hétolla de asé añárar hók muúntu añáráttu keéngorí luwa foribó de. Añárar right añáráttu keéngorí luwa foribó de, yían añára báfa sinta gorí. Toi keñça uggúa no, ude Min Aung Hlaing, aró boóut dhoilla keñça ókkol muúntu asé. Te hétolla mor báiyain, añára de asé thana késa no gorí. Iínor ham iíne solók, kintu añárar ham añáráttu gorá foribó. Hábose ódde holomor ham to soler, duniyaiye sola loi zar, añára zodi no goillé yó. Kintu zibá niki añárar duáñr bolor ham asé de asé, ibá de asé añára bicí fissá. Te hétolla de asé añára ikká muúmikká de asé ki gorí, sáat di. Muúmikká ham yíanor mazé zibá duáñr bol loiyóre luwa fore de ham asé, ibár mazé añára de asé beggúne tuwaijjó di. Ibáre support gorí, ibáre de asé sáat di. Endilla arekkán hotá táki giyé goi. Military ókkole kessú zagar mazé juab de diyé dehá zar. Hóde añára de asé ICC, International zibá Criminal Court asé, íbar de asé member no. Étolla buli hóde Bormaye yar age no fúne, ínor de asé mamala, ínor hotá, ínor statement. Yíayo de asé, ínore de asé kobul no goré. Kiyólla añára hóde Bormar dec ziyán niki asé, yían ICC mazé goillá no de étolla buli añára ínore kobul no gorí. Endilla hoiyóre inkar gorér de eriya. Ín honó no háribo. Kiyólla Bormar loi endilla bazaiya Asiyar dec hodin asé. endilla de asé ICC r mazé goillá asé. Toi iín buzá foribó. Tarfore yó de asé gaa gudda hísafe zuab ókkol dedde diyo. Koumoré buz dibálla. Kiyólla koum zeto beci kúci ói giyé goi, military ókkolottu zuab nái, ítarattú hoillé báñgi giyé, baade yó de asé ekka ekka zuab dedde diyo. Dua goijjó. Incállah, zoldittú zoldi de asé ICC kourottu fáisala niyalai dibo, statement. Criminal ókkolore de asé dóribolla ariya. Dua goijjó. Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, onora ferecani no óiyo. Beca beci báiyain de ferecani gorédde dahá zar, hóde Mog bagiye no hóde añárar main ducmon. Añárar Ruáingga koumor personal ducmon óilde Mog bagi. Te Mog bagir nam ká no tuler, íballa ká request no gorer. Íbar babote yó de íba application or mazé icarar sáte hoiyé. Ar de asé onora yiáno buzí fara foribó onorattu. Duniyair mazé zeto dilla media ókkol asé, endilla writers asé, news or dhoóñr dhoóñr channel, endilla Human Rights Watch asé, endilla Amnesty International asé, endilla de asé Fortify Rights asé, dhoóñr dhoóñr ziín naki giya ókkol asé, department ókkol asé, ítarar torfóttu sóbutor sáte beggín tuille duniyair agamata, fura duniyair kur zedún asé beggíne zani fare fán. Mog bagi hóde íbaye añárar koumoré zulum gorédde, rape gorédde, mara dara gorédde, bañdí bañdí mari féledde, tiañ foicá gunári lodde, rape gorédde, iín beggín ítara sóbut fottor loiyóre tuille. Toi ICC court hóde íbaye decólla, yátoba decór razalla, yátoba militaryr borolla, yátoba decór honó zimmadarolla ki gorí fare de, arrest warrant niyalai fare de, dóri fare de, bon gorí fare de, fáñci di fare de, mari félai fare de, bon gorí fare de. Decót zibá niki gunda group, dhahañt group asé, iínolla kessú goríbo de no, iínolla goríbo de hone, zibálla arrest warrant niyalaibó, íbaye goríyore de asé, muúntu niyalai aní, íbattú diya foribó de. Zodi military Min Aung Hlaing ottú basa foredde óigile, zulum hone goijjé de no goré de yián, Min Aung Hlaing ottú aníyore de asé ki diya foribó de, sóbut diya foribó de, ICC r mazé hoó, ICJ r mazé hoó, endilla de asé Argentinar court or mazé hoó, ze honó zagar mazé Min Aung Hlaing ottú yián de asé ki gorí diya foribó de, házir gorí diya foribó de. Kiyá yián Min Aung Hlaing or hókumot de tolla buli, Min Aung Hlaing e dec yián solar de tolla buli. Toi yián onoráttu buzí fara foribó. Étolla buli ítarar nam loiyóre de asé, kurottú kina, kurottú dorhás no goré de. Zar dec tar nam loiyóre arrest warrant niyalaibólla request goijjé de. Beggín mamala Min Aung Hlaing or bútore. Aziya onorá mor báiyain yiáno báfiso, 2016 óite aij foijjonto Mog bagi zettólloti uçíyore military re marer, étto óite de asé añáráre ador hoilla gorédde, zeilla niki añára gura táite ekka ekka holoi, ekka fonná gorí diya dekkílam de. Ekkána gorí añára Ruáingga koumoré zibá niki uggúa ador gorí, ar tabbe bana, okota bana, attuare mu bana, military r fuñde fuñde duñra, zibá uggúa niki endilla ótinor fuare ere de asé, ótinor fuare de asé, zoura boittó di beça hoduwa. Yó endilla mikká gorí ere uggúa ador goittó de, yar age dekkílam de. Yá yó de asé añáráre zibá niki Mog bagiye marer lotiya, ótinor fuare ta zoura dóra de, endilla gorí ador gorédde yián dahá zar duwa. Noóite aziya 8 bosór, 6 bosór foijjonto or kuthor mazé military lla de asé case soler de. Illa ICC r mazé, ICJ r mazé soler, Argentina kuthor mazé soler. Toi military ttu zodi aziya añáralla sóiyi zodi insáf táito, insaniyot táito, añáráre loi no kélaito, añáráre loi de asé estemal goré de yián de asé no báfito, sóiyi torikalla zodi añáráre ador goittó buli, aziya añárar Ruáingga koumoré Dhakay Arkanor mazé buá gorai di faitto, hók di faitto, beggín di faitto. Ki goijjé? Zettó beci Mog bagi mara dóra gorér, hótinor fuara ta zoura dóra de endilla gorí, Ruáinggar fuain hodún gólai ere ki gorá báiye? Mog bagir muúntu mara báiye. Eddura. Te ar híyanor mazé añárar faida kessú óiye, ítarar faida óiye, endilla ariya. Te étolla onora yían loiyóre iín tension no goijjó, incállah beggín muúntu óiyore aibó. Añárar ham añára gorí, ítarar ham ítara gorók, añárar toiyari añára gorí. Arkanor zibá niki ehón main ducmon añárar boinné Mog bagi e. Ibár de asé añára, ibáye añáráre bilkúl táito di no dibálla de asé kucíc gorér. Arkanoré háli goríyore de asé añáráre abad goríyore de asé kuare fúra felaibálla kucíc gorér. Añára de asé age ibár loi de ziyán gorá foré mukabela yíanor mazé añára tuwajju di diyan di. Age añárar zibá main personal ducmon asé, ibár age fúra felai. Mog bagiré. Ar de asé duniyaittú ziyán gorá foré yían de asé hókumot loiyóre goríyore dibo incállah. Dua gorí.